taux naaiv ziouc ndiev daaih loh. Mbatv daaih, daaih caux naaiv lungh banh jiex njang jienv naaic benx oc. Yie mbuo taux naaiv daaih loh, mangc gaax. Janx njiec ndiev maengx, mienh njiec ndiev, mienh gaax ndiev, janx ndiev. Daaih janx nyanc jienv loh. Janx daaih janx nyanc jienv guv guv nyei, tiux faaux mingh fengx jienv tor jienv. Ninh yaac zaih baac miuc lorqc ninh. Daaih yiem, ninh tor jienv taux loh, tor jienv taux loh aqv. Guv guv nyei loh tor jienv loh ninh, ninh mbiaapv mbiaapv taux daaih loh ninh cuotv daaih loh aqv. O, hlo deix nyei niaa, naaic gaux nyei lorqc, mangc daaih. Mangc daaih gaux nyei lorqc ninh, mangc gaax naaiv. O, mv gaux, mv gaux, faix nyei. Mv gaux. Baac duqv dauh, duqv dauh mangc mi'aqv, good job. Soi guangc loh ninh. Mangc dauh ken jienv guv guv nyei daaih loh aqv gaax. O, gaax ken jienv guv guv nyei loh ninh. O, kuv mangc gauh mangc gaax. Gaax ken jienv gaax. Guv guv nyei mangc gaax. Gaax guv nyei mangc gaax. O, ninh tor jienv cuotv loh, tor jienv cuotv loh. Tor jienv buatc mbiauz mbiauz deix cuotv daaih. Tor cuotv daaih lorngx nzunc. Taux naaiv daaih, jienv naaiv mv baac mv gaengh buatc dongz. Janx ndau haaix maaih duqv nyei, duqv mv baac mv gaux. Yie mbuo ganh nyei mv baac mv buatc dongz. Naaiv duqv zoux nyungc bei, mv buatc maaih. Ndiev dauh duqv dauh mi'aqv mv gaux. Ndiev dauh yie fungx ndau deix, deix i hmuangv naaiv, Janx-Ba'nyuh. Liuz ninh mbuo baac duqv i dauh mv gaux. Mv hanc bung yaac camv go, baac mv hiuv duqv. Bung maaih juqv jaax lotv, bung maaih juqv jaax. Dauh ken jienv mbiauz loh wuov dauh. Mv ngaanc dauh ken jienv aqv. Guv guv nyei ken jienv loh ninh. Japc japc nyei ken jienv daaih loh. Mangc gaax ninh duqv doix loh. Ziouc gau mv buatc naaiv, mv duqv pa'laih daaih. Mangc mv buatc mi'aqv. Dauh ken jienv mbiauz loh wuov, guv guv nyei loh. Guv guv nyei gaax, lingh ninh ninh nyei ken jienv daaih loh. Ken mv buatc mi'aqv naaiv. Jiex haic mi'aqv. Duqv daaih loh wuov, ninh duqv daaih liuz ninh lorz ga'naaiv ndorqc aqv. Ndorqc gaax duqv mv duqv liuz, maiv ga'naaiv ndorqc mv baac lorqc ninh lorz nyei ih fin fun wuov ndorqc, ninh ga'naaiv ndorqc. Hietv jienv wuov bun ninh mbuo mingh mv bei. Gaux mi'aqv, ninh mbuo lorz hlang daaih cunx aqv, duqv gaux mi'aqv. Ndorqc nziqv gaux mi'aqv. Laengz zingh. Daaih nyanc jienv loh ninh, lingh ningv nyei, lingh ningv ningv nyei, gaux guqc guqc nyei guangc jienv. Mangc gaax. O, ninh taux ndau loh ninh mbiaauc mbiaauv nyei daaih loh ninh. Ninh mbiaauc mbiaauv nyei gaux aqv. O, yaac gorngv mangc gaax, mangc gaax. Ninh taux cuotv daaih loh ninh. Taux cuotv daaih. Gaux mv gaux mv hiuv aqv, taux cuotv daaih. Gaax ngaanc ndeic yie wuov ngaanc zoi. Yie wuov ngaanc bung zinh ndaangc yie mbatc duqv hlo daic oc, hlo daic oc, yie ngaanc nor mbatc duqv dauh 44 inch, 44 niuv, 44 ndoqv yie naaic. Yie naaic laatc liemh norm dorngx naaic, taux yie naaic zoi daaih ndau. Lauh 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 loh. Biei biaa hnyangx jiex daaih loh. Dauh dauh yaac ken jienv loh. Dauh dauh yaac ken jienv daaih. Ninh mbiaauv mbiaauv deix taux ni. Ninh mbiaauv mbiaauv ni, ninh cuotv daaih loh. Ken cuotv daaih loh. Daaih mv gaux mv bei lorqc faix mv bei. Naaiv nyei dorn fun wuov ninh mbuo nzuonx aqv, fin fin. Liuz naaiv, mbu'dorngh duqv dauh daaih loh ninh. Mangc gaax, duqv dauh daaih nzueic gorx. Hnangv naaiv laengz zingh oc, laengz zingh duqv dauh buatc dauh daaih, laengz zingh camv. Bungx guangc loh ninh, bungx njiec mingh loh, nditv nditv mingh mi'aqv loh. Laengz zingh. O, ninh ken jienv mbiauz loh aqv. Yie kaav deix ndorpc mi'aqv, ninh ken jienv mbiauz aqv ninh. Taux ndau daaih loh ninh, ninh mbiauz mbiauz ninh. Ninh, o, cuotv daaih loh ninh, mangc gaax naaiv, mangc gaax naaiv. O, mangc gaax. Hei, ninh ken duqv daaih loh ninh. O, nzueic dingc aqv naaiv. Mv hlo mv baac ken nzueic haic, good job, that's a good job. Buatc orn deix hnyouv aac. Yaac gauh nzueic gauh lorqc, laengz zingh. Deix gaax ninh duqv daaih, okay, good job, you do a good job. Catch a good fish. Ninh bungx daaih nqaang aqv yaac. Ninh njiec mingh loh, ninh mbiauz mbiauz mingh loh, mingh mingh loh. Good job, good job. Bungx siou diuc aqv. Siou zoux gau maiv mbiauz, mv buatc mbiauz nyanc, ninh siou daaih ganh yienc nzuonx gaengh mangc gaax nor. O, ninh mbatc duqv mbiauz daaih da'neiv da'neiv wuov, o, hlo deix nyei lorqc mangc gaax naaiv. O, liuh weiv lorqc mangc gaax. O, yaac gauh lorqc. Mangc daaih gaux nyei mv baac lorqc naaic. Gauh hlo nyei ni. Gaux nziqv nyei mv baac lorqc. O, guaix guangc mi'aqv, mv gaux. Soi wuom mi'aqv. Siang-ndorm nyei, taux mv hitv daaih mv buatc dongz yietc dangh nyei. Ndorm hov mor taux naaiv daaih yiem taux mv hitv naaiv mv buatc dongz yietc dangh. Naaiv dauh janx-doic daaih jangv kouv taux daaih mv baac ninh duqv dauh mi'aqv, bungx guangc mi'aqv. Duqv buatc dangh, buatc dangh mienh mueic mi'aqv. Yie yietc dangh yaac mv buatc loh, taux mv hitv daaih mv buatc dongz yietc dangh. Yaac mv buatc ga'lingh, mv buatc hnangv nor. Bungx jienv i diuh diuh gan hietv jienv naaiv mv baac mv buatc dongz yietc dangh. Mv baac gan jienv daaih mangc jienv oc nor, laengz zingh. Naaiv ih zanc buatc nyanc nzunc da'hnangv deix dangh liuz mv buatc mi'aqv. Mv buatc dongz aqv zanc. Diuh diuh gan naaiv king ndortv njiec ndau nzengc. Daaih mangc diuh gan mv buatc mi'aqv oc. Mingh taux mangc, buatc king njiec ga'ndiev, ndortv njiec ga'ndiev wuom ziemx jienv zorqv daaih, laaic maaih mbiauz nyei ken niouv nzenc nzenc taux cuotv daaih mv maaih mbiauz mv maaih nyungc. Mv duqv haaix nor haih mbaang naaic maiv hiuv aqv. Dorn jienv taux mv hitv, Ndau lauh buatc dongz diqv dien, dongz diqv dien naaiv, mbiauh dorn laaix daaih jiuv. Maiv mbiauh hlo daaih ngaatc. Gan jienv mangc jienv daaih oc, gan jienv mangc jienv mingh oc, laengz zingh oc. We come here since this morning, about 6 o'clock we get here. No, 5:30 we get here. But I don't have nothing to buy yet. No fish all day. And now maybe 4:30 something, 5 o'clock maybe. So keep eye on. Keep eye on, watch, maybe soon, so later they gonna bite. Now 4:30 now. Maybe soon, so later. Pretty soon, I hope pretty soon they biting. Okay, keep eye on and keep eye watching. Okay, thank you so much. God bless you, you are. Ziangh ndorm ziangh aanx nyei naaiv, zuov mv baac mv buatc dongz. Yaac buatc dongz i nzunc lorz dongz ga'nyiemc ga'nyiemc daaih hnangv. Yeah, we come, I come all day long, but buy only two times. Click, click, that's all. I don't see any buy all day, no, nothing yet. But wait until get dark, see, maybe we can see some fish. Okay, keep eye on and keep eye on and watching. Okay, thank you so much. God bless you, you are watching. Thanks.